Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Awalnyo kalam dibaco, puji syukur kita ucapkan kepada Tuhan Malikul Alam nan manggorakkan hati jo pikiran, manuangkan paham dalam raso. Niat di angan nan lah lamo, cinto di ati lah bamusim, barulah kini manjadi nyato. Salawat batumpang salam Nabi Muhammad junjuangan kito, umpamo lampu nan tagantuang, torang nan lobiah manorangi kapado kito nan basamo. Lain nan daripado itu, najang tarocah di nan asiang, tawai di nan bukan, kok tobang lah nak manuju tunggu, rantiang lah nak tibo di tampuak. Di badan diri ambo sakorek bala kamari, pado ari kini kito baduo, jo Pak Ben Trizal. Baliau ko bagola Sutan Bagindo. Dan di banyak video, baliau ko lah mangisi YouTube kito yang mendidik, memberikan moral, memberikan arahan tentang ukiran di Minangkabau. Baa filosofi, baa maknanyo, baa pemakaiannyo terhadap aktualisasi kehidupan kito di Minangkabau. Limbak daripado itu, malakik rundiang kito patingkek, ampunlah ambo niniak mamak nan godang basa batuah, sandi andiko dalam kampuang, tangkai katian dalam nagori. Taruih kapado nan mudo pambimbing dunia, aso tarontang duo sudah, odon bakilek lah bakolam, bulan lah sangkap 30. Ikan takilek dalam aia, ikan takilek jalo tibo, tantu jantan batinonyo. Taruih kapado bundo kanduang, limpapeh rumah nan godang, kok iduik tompek baniat, mati tompek banazar, unduang-unduang ka Madinah, payuang panji ka sarugo. Limbak nan daripado itu, salam kito bakeh dunsanak kasadonyo. Mudah-mudahan kito dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Apo pembahasan kito kini? Itulah karena kito bersama tokoh senior dalam dunia perukiran. Tu maukia apak ko, Mak Sutan Ben Trizal. Jadi, ambo maimbau baliau amak kini. Baliau ko maukia. Itu spesialis baliau di dunia seni. Nan ka kito tanyo kini jo baliau adalah, baa proses baraja baliau dulu, sudah itu baa caro-caronyo, sudah itu apo nan lah baliau lakukan, apo karya-karya yang telah ado dek baliau, baa sepak terjang baliau, dan apo kegiatan baliau kini. Itu kito minta panjolehan dari baliau, baa caro-caro baliau baraja, sia guru baliau, tantu nak samo tahu pulo dek kito nan basamo. Itu nyo, Pak. Nah, iyolah. Jadi, alah, salah sakato di Sutan tadi, ai kan itu yo kato sabananyo tu. Cuma kito cubo, istilahnyo maruntiah ciek-ciek. Kok diansua-ansua marantang, kalau amuah tabukak, basuo nan dicari, dapek nan dicito. Jadi, di maso salamo ko, makonyo kito baraja maukia, yo ado basabab. Partamo, nan sabananyo bana, awak ko suko cuma manggambar-gambar. Iyo. Manggambar-gambar. Jadi suatu kali, nan apak ko urang tuo ambo, baliau bagala Sutan Batuah, yo, namo Abdul Aziz Sutan Batuah. Baliau baraja ka inyiak, inyiak ambo, inyiak atau kakek ambo namonyo, sapasukuan juo. Namo baliau Marzuki Malin Kuniang. Dari situlah tumbuah tabiknyo, bakambangnyo ukiran di Minangkabau, tarutamo sakali di daerah Agam jo Bukittinggi, tapeknyo di daerah Canduang, dikambangkan oleh Inyiak Malin Kuniang. Gala baliau Malin Kuniang, namo baliau Marzuki. Ka sinan lah tapeknyo ayah ambo baraja. Di awak suko manolong ayah karajo, nampak lah baliau. Maukia. Nampak, maukia. Nampak baliau awak mambuek gambar. Ya. Maniru-niru gambar ukia ko. Waktu itu apak ko sadang maukia ka museum di Tiwarman. Atau maukia lo di Kantua Gubernur. Ado aula Kantua Gubernur tu lo. Babaok bahannyo tu pulang, di kampuang diukia. Sato amak maukia? Nah, pulang-pulang sekolah, sato manolong dulu. Oh, itu. Iya. mancukia-cukia dasarnyo. Ah, beko lah bacubo-cuboan. Lah ditulis lah, digaris-garis, gambar-gambar lah ukia tu di tangan, Pak. Jo penjau-penjau, jo pituluik. Ha. Nampak di Inyiak ambo ko. Inyiak Malin Kuniang ko. Hah. Iko amuah mah. Iya, iya. Asah lah ko. Awak kan wakatu itu ambo di SMP. Karano awak ka diasah ko, ha, baantan. Ka baasah, ka baosuang kapalo awak ko ka batu asahan tu. Iya. Dia bakecek ka apak. Baliau Sutan Batuah. Sutan Batuah. Asah lah ko. Muah ko mah. Ah, nampak dia lah agaknyo. Ah, iyo. Lah batunjuak lah maukia ko. Sambil-sambil tampek karajo urang gaek nyo, urang gaek ambo karajo banyak, kawan-kawan karajo kek tu. Ado bara urang, bara anam sampai 10 urang tu mah, di ruang karajo tu. Awak sato lo mah. Paling indak beko tukang apo seh? Tukang ambiak-ambiakan apo, tukang sapu-sapu sarok kan itu, ha. Ah, lah mancacil urang karajo tu kan rami sanang nyo, Pak. Iya. Ah, asah nah lah ko. Diasah, ha, iyolah. Lah baliau agiah lah awak paek. Dulu kalau di Canduang tu urang ndak makai paek nah, pisau. Semacam pisau balati. Ah, cubolah. Jadi cubo lah, bacubo lah, diagiah kayu, papan ciek. Lah nyo motih dek apak ko. Atau panganan tan, apak. Ah, ditatak dulu. Tatak ko manga, manatak ko. Iya. Turuik garis ukia tu, garis motif ko, jo pisau. Ayolah, lah dituruikan. Ondeh, barek raso nai. Yo, pisau ditokok. Kadang-kadang pisau ko nyo jalan sorang sajo arah ka ma. Iya. Nan garis ko lah tu sukanyo. Ah, indak, nan garis ko dikendalian pisau ko jo tangan. Nah, situ. Ah, tibolah inyiak ko. Caliaknyo, ma nyo. Aku, ah. Tiok hari lah baraja tu, pulang-pulang sakolah baraja kan. Iya. Ah, sakali-sakali tu, baliau tatap asa bajalan dari rumah anak baliau, katonyo, ka rumah sanak baliau. Ah, singgah tampek awak. Ma nyo maukia, aku, ah. Oh, iyo ko mah. Iyo ko mah, ah, awak sia baru baraja, iyo ko mah. Iyo. Namonyo baru baraja, kalau santiang ko. Iya. Ah, kalau awak macik pisau, jan pisau ko makan tuan. Makan tuan banyo. Awak mangandalian pisau ko, kama diarahkan di awak, nyo ka situ jalan. Jan awak diarahnyo, diaturnyo. Tu baa caronyo? Pacik pisau ko, kandalikan. Ditokok saketek, ah, puta. Kama andaknyo kecek garis. Ah, itu kama kecek garis, ang ka situ pisau jalan. Kalau kalua garis jalannyo, salah namonyo. Ah, itu agak-agak. Abih tu, kan batambah lo duo gaek ko. Iya. Ah, iko umpamo iduik ko. Baa iduik intan. Jan kalua garis, jan kalua katantuan. Ayo payah manatiang mati ko mah. Ruponyo yo payah. Itu awal-awalnyo, Pak. Awal-awalnyo payah, sampai sakik tangan ko mah, tu. Maarahan pisau ko kama. Sudah tu, sudah maarahan pisau kama, pisau ko lamo-lamo, ah, makin dangka, ah, kalua sajo lai dari kayu ko. Iya. Lapeh. Lah ditokok dah, lapeh. Ah, apo caro payah mantan? Apo tu? Ndak amuah tatak pisau dalam kayu tu. Ah, itu bakonyo pisau ko dikendalian. Atau lah baduo lo apak ko dia sadang karajo. Ah, tujuan. Ah, pacik pisau ko. Sakali-sakali di apoan. Tarik, agak miriang saketek ka muko. Tokok taruih. Ah, tu sakalian dimiriang saketek. Ah, itu tatap tu. Alah mulai tu. Iyo, alun salasai bantuak lai tu. Nan garis ko ndak apo kecek garis. Nan paek, pisau bakecek pisau lai jalannyo. Jadi pisau, jalan pisau ko namo kan ditatak namo tu, ditatak namo. Panatakan ko indak manuruik garis tu. Kalua dari garis tu. Lah kalua garis. Kadang-kadang tamakan bantuak motif ko dek nyo. Ah, itulah, alah bataruih-taruih juo. Ah, tibo lo antan ko ka situ. Amaknyo, hasil palajaran. Anu buek. Ah, iko antan ah. Bacaliak tu. Ah, tapi nan heran awak. Oh, ko lah iyo ko mah. Langsuang baliau puji, yo. Iyo. Ha. Manatak se baru ko lah santiang ko. Ah, jalan pisau. Iyo. Ah, tapi agak ndak diatur kakuatan tokok ko. Jadi pisau ko taratur lo larinyo, taratur lo awak mambengkokan, mamutanyo. Iyo. Ah, batua lah, Mak. Nah, iyolah. Lah diansua-ansua. Sudah ditatak motif ko. Itulah dikaluaan bahan dasarnyo, cukia. Nah, tu lo paeknyo. Paek pancukiannyo. Nah, nan kecek apak mo, ah, cubo data dulu. Dasar tadi tu. Jadi, mancukia tu ndak lo sampai dalam bana doh. Ah, paliang talok tu sasenti kurang-kurang saketek. Tapi usahoan, nah, nan kecek apak ko, usahoan samo dalamnyo. Dasar ko. Ah, barasianlah. Lah cubo lo barasian. Kiro iyo ndak amuah barasiah doh. Yo. Tibo ujuang-ujuang iro-iro kayu tu, ndak kaluanyo doh, manyangkuik. Ha, iko ndak amuah barasiah, Pak. Babulunyo tu gayanyo kan. Yo. Ah, nan urang gaek ambo, ai, ko kurang dalam tatak namonyo ko. Ulang saketek. Ah, lah diulang. Ah, ruponyo dek awak tokok mambarasiahan tu, mancukia tadi tu alun pas. Ndak jadi data nyo doh. Ado dasar kayu, iro kayu ko nan tabungka nyo kan. Ah, dalamnyo pado dasar yang lain. Hanyo batokok kayu ko ndak lo karen-karen doh. Baraso. Ah, iko nyo main raso sabananyo karajo ko. Ah, iko kecek baliau ko. Ndak main tangan. Main raso iyo, main tangan, tangan pun diraso. Jadi beda jo mamaek batu yo, Pak? Mamaek, iyo. Ndak, namonyo ruponyo ndak asa mamaek, tatap jo raso. Iyo. Bia mamaek batu, iyo, betul. Iyo, bia mamaek untuak a sajo, nyo jo raso. Kalau talampau kareh tokok awak, bahan ko pacah. Iyo. Ndak tapek arahnyo, apaik ko patah. Ha. Kalau lunak bananyo, atau pamaekan ko ndak salasai, ndak kalua bahannyo. Atau kalau ko ndak rato, babulunyo. Istilahnyo kasa kaluanyo tu. Ah, di situlah awak paralu tahan raso-raso. Ah, siko paralu raso ko mah. Nah, nyo dia ko, dia nyantan ko. Samo se. Jawab kanan raso ko kan kecek awak. Bamakan. Iyo. Tanyato ndak baso raso ko ndak jadi makan sajo. Jadi, setelah lah batambah-tambah, rupo raso ko pangartian ciek lai, salain dari raso ko jo dimakan, parasaan ko artinyo raso ko ciek lai. Jadi, timbang-timbang ndak. Kok takareh, indak elok, talunak bana, tak namuah. Di dalaman pacah, di dangkaan babulu. Babulu. Nah, iyolah. Ah, siko raso nan paralu dipahami. Ah, ditambah lah di urang niniak ko. Nyo siko iyo paralu raso. Cuma raso ko tapakai kama pai. Ah, iko nyo ko. Kama awak maukia, dima sajo maukia, kama kaluak, kama keloknyo motif, situ raso. Ah, raso baiak tu. Yo. Ah, ni batambah di baliau ko. Raso awak iduik batuju. Kama pai, pakai lo raso. Tu bantuak itu nak nantan. Ko kan umpamonyo ko bantuak itu. Jadi nan baraja ko, ndak basamo ukia sarupo nan wajah awak tu. Ado nan lainnyo. Jadi jo sifat, istilahnyo, baraja ukia, baraja paek, baraja tekniknyo, baraja sifatnyo. Kok teknik, misalnyo caro maukia itu ka tapakai salamo maukia. Ya. Tapi kalau baraja sifat, tabao ka ma pai salamo iduik. Ah, itu nan baanu baliau, eh. Baa caro marati awak payah. Ma nan ka dituruik. Ah, pangartiannyo ko lah. Kok kurang mungkin. Ah, jadi dak lamo-lamo, alah tapaham awak. Oh, sarupo itu. Iyo pulo ruponyo. Ndak sajo maukia pakai raso. Ndak sajo makan pakai raso. Sadonyo pakai raso. Saro pakai raso. Iyo. Arupo kini taraso doh. Iyo. Mangecek jo raso, mamandang jo raso. Ah, kini kan lah banyak nan itu nan anu. Nan lah banyak lupo urang. Ah, sudah tu lah lamo raso-raso batambah ciek lai. Kalau tumbuah raso, anjan padiah raso ka mati. Itu sajo. Baa ka mati raso. Yo kan ado mati raso. Iyo. Tu baa supayo ndak mati raso? Ado raso, ado pareso. Hai, kono lagunyo kan? Iyo. Jadi raso sajo mahilang kalau ndak ado pareso. Abih tu jo karajo. Lah dikarajoan, lah diraso-rasoan. Ah, caliak, lah bara lamo baraja maukia. Ah, caliak nan lamo. Bandiangnyo nak karajo kini. Lah diraso-rasoan salamo itu baraja. Ah, cubo pareso. Alai. Anu kurang tu. Pareso nan ma nan salah. Kan itu pikiran awak, nan ma nan salah. Iko kan lah salah, kan lah lamo, tapi lah tunjuakan. Nyo nan pareso ko ndak nan salah sajo, nan bana sajo. Pareso lah a nan alun. Oh. Iyo. Pareso ciek lai, ado nan salah latak atau ndak, ado nan salah paek atau ndak. Oh, iko ah, dia tunjuakan. Ah, iko ah. Apo kok sampai iko jajak paek? Jajak pisau. Talampau kuaik bana putanyo ko. Talampau kuaik ko, ah, kuaik bana putanyo. Bat, iko baa ko? Iko ratak, patah bungo ciek tan. Ah, siko latak nan pareso tu. Putanyo kancang bana. Capek bana, kuaik bana putanyo. Ah, paek awak talalu tunggang bana, awak tu manatah ko. Nyo ndak tunggang doh, ndak luruih ka bawah doh. Disaketek dimiriangan. Jadi, ukia nan dipaek tadi tu, nyo saketek agak gadang ka bawah. Ndak luruih doh. Jadi, mambantuak itu. Ah, itu ndak pacah tu doh, insyaallah. Ah, itu nan dipareso. Oh, iko kakurangan awak mah. Tibo di putanyo, tibo di motif nan ketek, baputanyo. Tibo di serat kayu nan ketek, seratnyo tu diputanyo. Tantu patah. Ah, itu nan pareso tu. Ah, mulo lah baliak jo raso. Ah, iko motif ko ujuangnyo ko. Saketek serat kayu situ malintang. Kalau ditaruih ajo, iko putanyo kareh, patah. Ah, apolai kalau mambuek nan runciang, motifnyo runciang, tu patah se lai. Ah, iko baliau. Ayolah baraja. Jadi cubo jo, dicubo jo. Ampia agak duo kali atau tigo kali saminggu, baliau singgah ka rumah awak. Tetap asa tibo, amanyo. Maukiran. Ah, duduak dulu. Awak sadang karajo, lah diliek-an ukiran tu, ah. Atau sadang manga awak, baliau ndak ngecek doh. Awak disuruah duduak dulu. Ah. Awak pikia-pikia, kok disuruah duduak, awak ka karajo. Sadang karajo awak. Ado duduak tu abih duo ari, kan itu pikia. Rupo di baliau tu ndak buliah. Ndak buliah macam itu. Kalau ka baraja, duduak bana. Artinyo duduak bana ko mukasuiknyo sungguah-sungguah. Iyo. Ah, baliau samo baraja ko sungguah-sungguah baraja, ko basambia namo tu mah. Kalau bakarajo nan lain, kalau sampai tagak sajo. Kalau basambian baraja, ah, kecek baliau. Ah, iko nan bakecek urang baburu ka padang data namo ko. Ah, dapek ruso balang kaki. Kok baburu ka palang aja, abak bungo kambang tak jadi, ya kan iko lo. Kalau mukasuik, awak tu malu waktu itu ndak tahu nak mukasuik-mukasuik tu. Rupo itu, kamari tangguang lah awak duduak jadinyo. Baraja. Lah bimbang, ndak madok. Itu mangko pantang bana dek baliau kalau ndak sungguah-sungguah. Dek pangantin duduak tadi tu, dek baliau nyo bawaan sungguah-sungguah baraja. Jan main-main, jan satangah-satangah. Itu makonyo baliau dek lai amuah batua itu. Sampai-sampai jo kajian-kajian ukie ko, jo panjalasan-panjalasan filosofisnyo, baliau rantang ka awak. Ya. Jadi baliau sacaro prinsip yang maaja maukie ko, yo awak lah manolong urang gaek di rumah karajo tadi. Baliau caliak juo. Suruah datang ka rumah, antalah ka rumah ko. Dah dianta, dia gaek ambo. Yo raja. Awak pas lo. Jadi, dek lah mulai baraja-baraja tu, waktu SMP, tahun bara, 76 kalau ndak salah, yo. Urang lah maukia Pagaruyuang ko. Istana Pagaruyuang yang dulu, yang tabaka tu. Ya, lamo. Dibaok ado urang gaek situ. Dek baraja jo baliau ko. Awak lah lai baraja. Sahinggo motif-motif di Istana Pagaruyuang tu dulu, itulah awak hampir saluruhnyo awak buek motif. Nan urang karajo, awak tukang buek motif. Dek awak itu nan baliau anu mah, nan pasan ko nah itu. Buek caliak buku kan, ko buku. Buek motif ko. Nyo agiah buku. Ko lah dipindah dek awak ka buku awak. Macam itu. Lah lamo yo, Pak? Yo. Jadi lah biaso, awak kan dek urang anu lah mungkin. Awak disuko manggambar. Ya. Di tangan ko lah biaso lo. Manggaris-garis, manggaris-garis tu. Jadi ndak payah bana tu. Ruponyo ndak payah, ndak barek bana palajaran awak lai mambuek gambar-gambar ko tu. Cuma mancari motifnyo, tu nan baraja. Ya. Namo motif. Tu nah, tiru lai ko. Ko namonyo, Tan. Motifnyo ko. Batanyo ciek-ciek. Ko namonyo. Ko namonyo. Iko namonyo, namonyo pucuak rabuang. Iko namonyo kuciang tidua. Alah macam-macam kan. Tu, ado siko, cubo ciek-ciek. Iko namo, Tan? Nan iko, nan bantuak induak tangan, jempol ko, iko namo, Tan? Tu macam itu lai. Iya. Lawak lah nan takana lai, dek lah makin anu kan, makin ingin tahu tu. Iko sapiah namonyo. Iko sapiah namonyo. Iko buah. Iko daun. Kalau iko namonyo? Iko nan gagang. Gagang tu bukan gagang pisau, tapi akar. Itu namonyo kan. Jadi, iko akar. Jadi, kalau istilahnyo, kalau iko gagang. Ko daun. Iko bungo, ko daun. Iko bungo. Iko sapiah. Itu lah anu jadi jaleh ciek-ciek. Jalehkan jo makna jo bagai sakali tu, Pak. Yo. Makna motif. Baliau lah manyalin buku ko, manyalin buku baliau ko. Disalin ciek, bajaleh ciek. Disalin ciek, jaleh ciek. Tu. Jadi, batanyolah awak. Tujuannyo. Baa kok takah itu bana artinyo. Umpamonyo kan, iko saluak laka. Saluak laka tu, Antan. Saluak ndak tahu. Saluak laka. Jadi laka tahu, laka lai. Laka ndak tahu. Laka ko semacam tampek. Kalau di kampuang pariuak tanah tu, balango tu, tampeknyo sudah dimasak di tungku kan, latak ateh laka tu. Ado lidi bajalin. Ya. Tu laka tu. Basaluak, bantuak saluak tu artinyo bakaik-kaik. Laka tu, lidi tu dipasangkuik-sangkuikan, pasauah-sauahan. Jadi, sekian banyak lidi-lidi tu, Jadi ciek, jadi satu. Tampek malatakan pariuak tu, balango. Nah, itu nan laka. Jadi basaluak balaka kecek baliau kan. Jadi artinyo basangkuik sadonyo. Batali. Jadi, baa gunonyo untuak a dek awak? Kok macam itu bana namonyo? Kok sabananyo nan motif nan ukir ko ka ganti buku. Ka jadi palajaran di anak cucu awak, kok duduaknyo di ateh rumah. Padoman, ya. Padoman. Di kampuang. Iko motifnyo ko, ha, ko saluak laka ko. Iko motifnyo siku kalalawa. Ado motif namo siku kalalawa. A nan siku kalalawa. Iya. Ado, jadi ado ciek-ciek. Indak sakadar namo motif, ko palajaran. Jadi agar awak lah dapek padoman-padoman itu, makin ari makin dicaliak, disalin gambar baliau, bukti baliau tu, baliau jaleh ciek-ciek. Sampai alah hampia-hampia, alah, anu lah. Lah banyak lah parjalanan itu tu, mambuek motif-motif tu. Karajo urang gaek awak di museum, nyo bawa karajo pulang. Basatu jo karajo. Karajo di Pagaruyuang libur. Ah, tu awak libur sakolah, pailah manolong urang gaek sinan. Ah, pas pulo awak sakolah, ambo dulu sakolah dari SMP tu. Ah, pindah ka tampek sakolah ambo namonyo SMSR tu. Kini ko namonyo SMK 4. Di Padang, ya? Yo, Padang. Ah, cuman namonyo awak ati nak kareh nak sakolah ka siko, kadang-kadang tabaokan dek urang. Ah, jauah sakolah mah, jauah Padang tu mah. Ya. Sakolah situ tu gadang biaya mah. Ya. Bali ko, bali itu, buek apo lai kalau awak bali paeknyo, bali itu samacam. Yo, awak kan paek lah tu, bali karteh gambarnyo. Awak kan nio jo, bialah dicubo. Baa caro iduik. Nah, paliang-paliang indak sabarek mati-mati angin beko. Manolong-nolong urang mancuci piriang se di rumah makan urang, sanumpang sinan aja mah. Batua nan nekat. Untuak pai sakolah tu. Pai sakolah. Pailah ka Padang ko. Ah, tu lai ado kaluarga siko kan. Lai jo manumpang. Ado kaluarga lah. Barapo saat, kadang tu lai tampek kos. Ya. Ha, jadi, waktu masuak tu kan, dicaliak, dimintak dek guru. Ang lah maukia di kampuang, yo. Ah, cubo caliak ukiran, bawa pulang, bawa kamari. Ambo bawa lah ukiran tu ka sakolah. Ado duo buah lah sagadang-gadang ku gambar tu. Caliak dek guru. Eh, ko lamo ko mah. Iya. Ah, lah tarimo awak langsuang. Masuak sakolah sakali. Masuak sakolah. Awak dek alun biaso, namonyo awak sakolah baru. Awak biaso manunui macam-macam, PPKN, sejarah, sagalo apo macam-macam kan. Kini sakolah, rupo sakolah manggambar-gambar ko karajo. Tantu dasar-dasar manggambar tu dak tahu lah, manggambar lai bisa. Cuma baa caro manggambar nan sabananyo. Ah, lai lah, sabulan manyesuaikan diri lah. Ah, sudah tu lah, lah sajalan tu jo kawan-kawan. Tamat SMA di taruih di ma, Mak? Ah, tamat siko sakolah ko 4 tahun ko. SMK 4 ko dulu 4 tahun. Kini ko lah 3 tahun. Kalau masuak SMSR, Sisri sakolahnyo 4 tahun. Salamo sakolah tu, iyolah babagai pajalanannyo. Nan maukia karajo, ado jo urang mintak tolong maukia. Ya. Ah. Iyolah, artinyo dapek je lah, anu, artinyo ka tambah-tambah balanjo tu, eh. Ah. Tamaik sakolah. Bapikia-pikia lo ka manyambuang sakolah ka kuliah. Di ma lah tu, yo? Partamo di ma ka kuliah. Nan kaduo jo a ka kuliah. Ya. Ah, lah satahun karajo-karajo jo tu. Tahun kaduo, ah, cubo lo masuak kuliah lai. Masuak lo kuliah, waktu tu ka IKIP 1 lo, awak. Mandaftar lo, awak. Ya. Tu lah tes lo. Alhamdulillah. Alah lulus. Lulus. Alah je lai, bairiang-iriang tu tak ada. Karajo diimbau urang maukia jadi, nan kuliah taruih jo. Alhamdulillah, salasai. Ya. Ah, lah lamo lo parjalanan, sudah tamaik kuliah, akhianyo dapek jadi guru. Ah, baraja jadi guru. Ma, angkek jadi guru di tampek sakolah awak dulu. Nah, kini namo SMK 4. Ya. Partamo di situ lah maaja maukia. Lah diaja anak-anak ko maukia. Bak caro awak baraja tadi di kampuang. Ya. Cuma tantu pakai jadwal, pakai aturan kurikulum. Ya. Ah, tu lah baraja. Ah, nan ado tambahnyo saketek dek awak. Kalau dulu anak-anak ko baraja maukia, dek awak diajan buek motif. Ya. Ko namo motifnyo, ah, iko artinyo. Atau iko makna atau filosofinyo. Jadi ndak maukia-ukia sajo, Pak. Ayo. Kalau dulu memang kan alun digali urang, nah, masalah kajian-kajian motif ko. Tu baraja maukia sajo. Ya. Ah, tibolah baraja maukia, lah diaja. Eh, lah lamo, lah lamo. Dicarinyo awak dek urang. Lah jadi guru siko. Ya. Tibo anak murid awak lamo baliak. "Pak, ko Pak." Dibaonyo urang waktu itu, urang Angkasa Puri. Pai ka sakolah awak. "Pak, ado urang mancari Apak." "Angku murid ambo dulu." "Iyo, ambo murid Apak dulu." Ya. "Ah, tu ado urang ka maukia, Pak." "Di ma?" Basuo lah jo anu tu, jo kawan nan dari Angkasa Puri tu. "Apak biaso maukia?" "Iyo." Ah, tu lah nan jo anu tu, yang dibaoknyo bandara BIM. BIM ko. Kan ka maukia. "Ah, Pak, kalau lai ako, Pak, ah, datang ka BIM. Ka, anu namonyo? Bandara. Ka bandara apo kini. Kito bicarakan situ." Bakenal lah jo awak, jo kawan nan di Angkasa Puri ko. Ruponyo lai urang awak. Ah, sia nunjuak, iko Apak. Keceknyo Apak bisa. Ya. Jadi, namonyo si Yusri. Kau mungkin namo iyo ko. Hanyo keceknyo Apak bisa mungkin. Jadi bawa ambo kamari. Ha, Yusri ko kan kebetulan nyo karajo situ. Di bandara ko waktu itu masih di, anu namonyo, security. Ya. Pailah ambo ka bandara tu. Eh, basuo rupo jo urang Japang. Kan Japang konsultannyo. Konsultan. Ya. Baa caro mangecek Japang, kan ndak baa doh. Nyo masa pandai baso awak, ado urang awak di situ. Iya. Ah, beko lah diingek dek kawan tadi tu, nan dari Angkasa Puri. Jaleh-jaleh, Pak. Nyo payah lemah kalau ndak pandai manjalehan sia awak, pandai bana maukia ruponyo santiang nyo. Alun bisa nyo sakadar pacayo itu sajo awak tu. Awak pandai maukia ndak batua doh. Iya. Baa caro manjalehan. Ambo maukia. Ko nan lah maukia. Ko nan ambo ukia. Sakian tahun maukia. Ko guru ambo nan maaja maukia nah. Iya. Ah, ko contoh. Ah, baru nyo lah mulai yakin. Dicaliaknyo lai ko ka awak. Urang Angkasa Puri ko. Ah, ko gambar. Ko nan ka diukia, ya? Ko nan ka diukia. Ya. Mulo dari iko plafonnyo atau lotengnyo ruang tunggu. Ah, motifnyo. Motif nampak tu jaleh siko lai nah. Ya. Ah, tolong jaleh nah. Ko janjang nyo, atau tangga. Ah. Iko sampai-sampai ka tampek duduaknyo, kursinyo. Iyo tahu gambar tu, Pak? Iyo. Ah, manjaleh motif sakadar iko, ndak lo jaleh lah bantuak tu. Ah, iyolah. Jadi iko motifnyo, iyo. Ambo mungkin manjaleh motif ka sajo. Sa motif ko lah ado. Ambo buek lah motif ko. Contoh. Jo bantuak-bantuaknyo, ukurannyo, warnanyo, malah ambo buek warna lu ko. Ah, ruponyo cocok paritoangan ko. Ah, yakin je, Pak? Lah yakinnyo. Jadi, takajuik ambo ciek. Ah, takajuik. Bara lamo dek Apak sudah iko? Cubo tanyo, yo. Yo. Kalau iko, yo agak lamo. Ambo 4 bulan, 5-6 bulan ko. Ayolah. Bara Apak ambo gaji? Ya. Eh. Iko nan takajuik bana awak. Ndak biaso awak ditanyo urang bara gaji awak tu. Ya. Kalau agak-agak kurang, istilahnya itu kalau ndak pakai-pakai raso tadi tu, awak kan disabuik se gaji sabanyak tu, katuju di awak kan. Ya. Tapi ndak ka salah kakok lah awak ko. Nyo takana awak mah. Salah kakok, salah sabuik awak ko disabuik se. Ndak ka jangga nyo. Padahal dipataruah bana di inyiak tadi tu. Pakai raso. Pakai raso jo pareso. Ya. Kok disabuik se kanai ko ndak? Awak dipasannyo. Ah, baitu tupai managun. Baitu tangguak lamah. Tupai managun, Pak. Jan capek samo lompek. Ko itu, ah. Ya. Kok tangguak lamah? Baa tangguak ko, bak tangguak lamah bingkai. Kan itu caritonyo. Ya. Kok di gawang nan lapang nyo masuak, di gawang nan sampik nyo masuak juo. Ah, jadi sampik jo lapang nan tatap tangguak tapakai, ikan tabaok. Awak tu cameh tu, di ma ka dilatakan posisi ko? Bara awak, bara Apak ka digaji? Ya. Alun pernah mandanga itu salamo ko. Awak baragonyo. Ya. Kalau iko barangnyo, ah, bara ciek. Ah, bara upah. Itu ditanyo, ko bara ka digaji? Tu lamo teman. Ah, ruponyo palajaran tu dapeklah makna pangartian tu tadi. Nan saukuran. Iya. Ha. Jadi, bak kecek urang, kok gadang dahan, batang, gadang batang, gadang lo dahannyo. Kok rantiang tu ndak mungkin tumbuah di batang, di dahan. Di dahan tumbuahnyo. Iya. Ah, iko maknanyo. Dipatuik-patuik, ruponyo itu, dapeklah kaji tadi tu dimanfaatkan di situ. Nyo tanyo bara ka gaji awak. Kiro-kiro kok digaji awak wakatu itu, urang bagaji 10.000 sahari, ka dikecek lo gaji 10.000 sahari, itu ndak ka mungkin doh. Iya. Ko karajonyo. Ah, lamo-lamo pikir-pikir, ah, dietong-etong, lupo dietong lo karajo, takana dek awak. Nan pasan inyiak tadi tu, Inyiak Malin Kuniang tu, hati-hati, pakai raso. Kok bagaji sakian, cocok ndak jo karajo awak? Iya. Ah, iko nan paralu nan ditimbang, rupo ka situ painyo. Takana itu doh. Kalau iko nan karajoan ko, ah, mambuek motif ko, ah. Ari salamo tu, ah. Suatu motif ko, ah. Ah, baru takana. Ah, jadilah. Ambo gaji ambo, ah, sakian. Ya. Tapi diuku-uku urang tu kan ndak lo, anu tu, lah ndak lo, lai, bagalang-galang lo paruik tu mah. Ya. Atau dipatuik lo. Lah tibo di garih lo paeknyo, tibo di apo namonyo? Di paek makanan. Di paek makanan, di garih makanan paek kan. Ya. Ah, patuik dinyo. Ha, cocok. Cocok. Bajadilah karajo di bandara tu. Ha, itu. Jadi, panjang pajalanan. Ruponyo, palajaran-palajaran awal dalam malukis, maukia tadi tu. Basuo, ya. Basuo. Sampai kini. Sampai kini. Awak pakai nan paralu bana, ado raso jo pareso, ado ukua jo jangko. Awak bakiro-kiro sakian lamo karajo tu. Ah, mungkin dia ndak betul lah. Ah, yo. Lah tasasak bajak ka batu, lah tasorong bajak ka batu, basuo rueh jo bukunyo. Dek sumbayang bakutiko, lek bamusim. Eh, sumbayang bakutu, lek musim. Bakutiko. Iyo. Ah, tibolah wakatu sumbayang tu, kito anso biduak ka nan lain. Ah, yo, rancak lah nyo. Di pending carito sabanta, bilo masonyo kito basuo, diulang baliak. Ah, alhamdulillah. Ulang lah, ulang lai, pandulang meh palangko, nak diulang saulang lai, buliah disambung nan tingga salamo ko. Ah, mungkin kito rehat sejenak dulu. Kok ado nan salah daripado ambo, mohon maaf. Terima kasih banyak kehadiran Pak Ben Rizal Sutan Bagindo. Apo nan lah beliau sampaikan sangat bermanfaat dan mudah-mudahan jadi pelajaran dalam kehidupan kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin.